ramma ni ndai Tsaban 7 ai ning hta chye mai chye ging ai hpaji ni hpe, atimah hkrum matut hta hkan di na, anhte hpe hpaji jaw ga rai nga ya rit. Mai sa, nanhte ramma ni, ngai ramma ni hpe grai tsawra ai, ramma ni grai galu kaba shangun ai rai majaw gaw, ya ngai hkam la ai nye nyan dep ai daram, nye mahkrum madup kata kaw na, nanhte hpe tsun dan na le. Langai ngu na gaw, hkam kaja lam grai ahkyak ai. Lahkawng ngu na hta e, gumhpraw lu ra, masum ngu na hta, English chye ra, mali ngu na hta, IT hpaji chye ra, manga ngu na hta, hkrunlam law law hkawm ra, maigan hkrunlam ni law law hkawm ra, ndai manga hpe ngai mu mada ai re. Langai ngu na hta dai hkam kaja ra ai ngu gaw, shinggyim masha gaw myit dai mang ai lam yawng byin tai na matu, sutgan she lu su mayu i, hpa she galaw, hpaji PhD janmau she lu mayu i, hkam kaja ra. Hpaji ninglen ka daw kaba 9 kaji 4 kaw tsun da, hkrung nga ai gwi gaw da, si mat ai hkanghkyi hta kau manu dan nga ai da. Nang byin mayu ai myit shingran mu da lam ni yawng byin wa lu na matu gaw, hkam kaja hkra nga ra ai. N sha baw n mai sha ai, n lu baw n mai lu ai. Dai shaloi gaw mu, tinang a prat htum sai ga re ai. Lahkawng ngu na hta e, gumhpraw lu ra, gumhpraw hpe hpyen hku n mai shadu ai, gumhpraw gaw grai kaja ai jinghku re ai. Ndai hpe n chye kanawn ai ni a matu hpyen tai mat na, mungkan ga hkrat sum ai re ai. Gumhpraw grai lu ra, gumhpraw lu jang she hkam kaja, gumhpraw lu jang she hpaji mung mai lu ai, gumhpraw lu jang she jawng kaja ma mai lung ai. Nang PhD lung mayu timung, gumhpraw ra gaw, scholarship shawk nga, scholarship mung gumhpraw re ai. Nang sharin hkaja mayu ai galu kaba myit gade mi katu tim, gumhpraw n lu jang mung n mai nga. Dai majaw gumhpraw grai ahkyak ai lu, gara wuhpung wuhpawng kaw tim, gumhpraw lu ai ndai grai ahkyak ai. Ya anhte nawku hpung wuhpung wuhpawng kaw timung, PhD lu na wa timung, nang kaw du jang, gumhpraw lu ai wa hpe bau jaw na sak hkrung ra re lu, mu taw nga ai anhte grup yin hta. Dai majaw gumhpraw ma lu hkra shakut mu, ramma ni. Masum, English chye ra, English grai ahkyak ai mungkan hta. Ya ngai pyi English n chye pra sum ai zawn she nga, hpa majaw ngang, mungkan hta byin mayu ai, galu kaba mayu ai, jawng lung mayu mahkra zaw gaw English re. Mawa laika kaga ni mung hkrak gaw hkrak ai, timung, nang mawa laika chye yang, mawa ga chye yang, mawa mung Hong Kong, Singapore, Taiwan hkan e nang mai galaw na re. Rai tim, mawa mung kaw nan English chye, English atsawm chye ai masha hpe grai ahkyak shatai ra prat re yaw. Gara de mung du, nang online hpaji i, daksu hpaji hpa mung sharin la mayu, English chye jang byin ai. Dai majaw, English ndai gaw, ya ndai Tsaban 7 nga ban hte ban, grai ahkyak ai lu yaw, English chye na grai ahkyak ai. Mali ngu na hta, IT hpaji chye ra, dai ni mungkan gaw technology de du mat sai. IT n chye jang, anhte gaw ngam nan mat na lam sha nga sai. Laika mung n mai sharin la ai, jawng ma n mai lung ai, manaw manang ni hte communication, hpa lam hta ma hpang hkrat mat na re. IT n chye jang gaw, tinang nga ai prat hpe myit dik mat na lam sha nga. Dai majaw gaw, mungkan na IT yawng hkra expert galaw ga ngu n re, mai chye daram, tinang lang ra daram, mahkra chye ra re. Hpang jahtum ngu na hta e, mungdan shara shagu du hkawm ra ai, mahkrum madup law law lu ra ai, hkrunlam law law hkawm ra ai, maigan hkrunlam ni ma law law rai ra, mu ga ai, sa ga ai, na ga ai, chye chyang ai ni mahkra gaw masha hpe sharin ai. Maigan law law sa sai wa gaw, ndai kaw ai, myi shagup kau na n nga. Ya dai ni na prat hta gaw, anhte nawku hpung, hpung shara galaw mi nga timung, le de, tingnyang de na ni hta pyi le shawa de dung nga ni, grau chye ai ni hkrai re. Hpa mung mu ga, hpa mung chye, nang anhte kalang lang gaw, anhte hkaw wa mahtang n chye na, dau yin taw nga. Le kaw na wa gaw, loi mi soi nga hte shi yawng chye na mat ai. Dai majaw gaw, gara de mung du hkawm, maigan mahkrum madup law law la re, ndai sak hkrung lam ni gaw, anhte ramma prat hpe galu kaba shangun na re ngu na, sara hkawn ai daram mi nanhte tsun dan ai re, chyeju kaba sai.